Трокай Борисов нимо йӧскалык премиен пусъён ужрадэз кылем арысен выльысь улӟытӥз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Премия удмуртлыкен герӟаськем лулчеберет, экономика но политика удысъёсын тыршисьёслы сётӥське. Туэ эскеремын вал кык кандидатура. Пумиськонын лауреатлэсь нимзэ шараязы. Туэ та нимен данъялозы Юрий Перевозчиковез. Со экономика наукаосъя доктор, Удмурт кун университетысь экономикая но кивалтонъя институтлэн профессорез. Солэн нимыз Удмурт Элькунлэн энциклопедияз но пыртэмын. Юрий Перевозчиков сюлмаськемен университетын кылдӥз экономика институт. Уно аръёс ӵоже ни со ужа экономикаез но, культураез но, тӥни историез но эскерон бордын, али но со ужа, солы 91 арес ни, и со али но сюлмаське, малпанъёссэ вера аспӧртэмлыко, солэн учконэз дунне шоры, и соин ик сыӵе дано адямиез пусйимы ке, мон малпасько, со асьмелы гинэ, удмурт калыклы гинэ туж умой, Удмурт кенешлы но. Юрий Перевозчиковез данъялозы Пичи Кенешлэн пумиськоназ. Котькуд ар ужрад Удмуртилэн кунлык басьтонэзлы сӥземын луэ. Мылкыд сётӥськом, кытын ми данъяськом адямиосмес, туж трос ми проблемаосмес но ӝутскаськом та Пичи Кенешъёсын. И вот берлоез сӥземын луоз солы, кызьы быдэсъяське асьме резолюцимы, кудӥз кутэмын вал 13-тӥ ӧтчамамы, котькуд министерствое лэземын вал запрос, и вот сое асьмеос эскером Пичи Кенешын но. Озьы ик исполкомын огазеяськонлэн данъян книгаяз пыртон ласянь кандидатураосты эскеризы. Туэ пӧртэм ёросъёсысь ньыль муртэ быръизы. Ваньзы соос удмуртлыкез азинтон бордын ужало. Соослэсь нимъёссэс шараялозы Пичи Кенешлэн ӧтчамаз. Радъяськоз со 13-тӥ шуркынмонэ. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Вот мон сэк верасько, кылизы дышетонъя агентство.